Mae'r Adnodd Data Cenedlaethol, neu'r NDR, yn rhaglen sy'n cysylltu gwybodaeth iechyd a gofal yng Nghymru yn ddiogel, sy'n galluogi gweithwyr proffesiynol i gael mynediad at y data cywir ar yr amser cywir. Ar hyn o bryd, mae gwybodaeth bwysig am iechyd a gofal yn cael ei storio mewn systemau ar wahân. Gall hyn arwain at oedi, un cwestiynau'n cael ei gofyn tro ar ôl tro ac anhawster cydlynu gofal. Mae'r NDR yn dod â gwybodaeth iechyd a gofal at ei gilydd fel bod un ffynhonnell ganolog o ddata, fel y gall cyrff iechyd a gofal gysylltu ei systemau a chael mynediad at y data maen nhw ei angen pam maen nhw'n ei angen. Mae eich gwybodaeth wedi'i diogelu. Dim ond gweithwyr proffesiynol sy'n ymwneud â'ch gofal all gael mynediad at y data penodol sydd ei angen arnynt, ac mae rheolau llym yn sicrhau ei fod yn cael ei ddefnyddio'n gyfrifol. Dychmygwch Rhys sydd â chyflwr hir dymor. Yn lle ailadrodd ei hanes ym mhob apwyntiad, gall ei feddygon, nyrsys a gweithwyr cymdeithasol weld y diweddariadau diweddaraf ar unwaith a gwneud y penderfyniadau gorau ar gyfer ei ofal. Yn ogystal â helpu unigolion, mae'r NDR hefyd yn cefnogi ymchwil, gwerthuso a chynllunio, gan helpu Cymru i adeiladu gwell gofal iechyd a gwasanaethau gofal cymdeithasol i bawb. Mae'r NDR yn cael ei gyflwyno mewn cyfnodau, gyda gwelliannau allweddol yn digwydd nawr ac integreiddio llawn wedi'i gynllunio erbyn 2030. Am fwy o wybodaeth am sut mae'r NDR yn trawsnewid iechyd a gofal yng Nghymru, ewch i'n gwefan.